Phung kaham lamsogo taisa tini kwtal vlog o, tak phungo hwnkhe ang tam mui songna nai hwnkhe gudok nugwi mankha na oro tam tam tong. Tabuk hwnkha khe bono kwchwng khe suina gana poriskar khlaiwi songna bagwi hwnkhe bono ang tabuk sui paiya khaui dek bisingo dai tongo. Hwnkhe a phone sari rwkha a khitung gudok nani bagwi hwnkhe bono ang som swtwi rwi tabuk boksai rwchinai thapa hor sramwi. Khe o boksai ri rwkha sorok bo kholobwi ri rwkha tabuk bo mun tongsi. Khundruphi bo rwnai ang gudogo bwswk thokno khundruphi rwkha hwnkhe gudokno hwnkhe ang khe tabuk iko phiyogwi naigena munna si naikha hwnkhe tai srapsa tongwi ang kari rwsina iko. Kari sinani tabuk khe khundruphi rwui ang gudok pai sinai tong khe tabuk gudogwi tongo. Khe tak phungrokni kunu phano chaya khunui tabuk pet puja khailaigena chwng kwnwi. Khe beleki bo tongo, beleki no bo cha rwnai, amo se bo chaya. Iko beleki ata rwma se chaya, hwnkhe bo bujagwi chukitora habwi tongphaikha kirijagwi. Bwkhwnai rajaknai tei sengari sibjaknai. Machine. Tak omo bai bono ang sengari sip. Tabuk hwnkha khe Dipolni maitirok chai paibaikha, chai paiwi srapsa fan tura achuk tongo, chini fan se oro kaisa, hwnkhe yang sabo kaisa. O duita fan rwui suja se bwsago nobar nangya khe ma tongo, amswk khe tongkha. Haiphano tok tini tai kisisa sal norom kha ta miya uskang rokni se, uskang rogo to tei mal, a bagwi ang vlog suda khaina muchung liya. Hai nini hor rogo, phung rogo, songma rokni se ang phunuk tong sio, tamni hwnkhe belai satung tungmani bagwi vlog rok khaina muchung liya ta, sori kosto nang kha khe ba lengo. Khe tabuk hwnkha khe ang bere manwi ligi lagai sukha ang, kalbar phuru je gift manma rok abo chuki box bisingo dajak bai hwnkha khe kuluma rok wng tongbai kha ligi lagai hwnkhe abono tabuk poriskar khai rwbai gena hinwi tong ta. Iko bisingo khlai hain ligi lagai khe dai tonjak bai je tubuwi hain dasoni tonbai mani ta o bisingni kari bai grana kariwi se toisa ang bina bina khlai toisa chabwi tonbai phinani ta. Bising rogo takari rok hain takari to ang lekhai naijak ya kho tini lekhai nainai ang kho. Iko tabuk hwnkha khe kaisa kaisa khe ang chuki box bisingni kari tongkha, hwnkhe manwi kwbangma karijaknai jat hwnkha khe ba tingkhe ang pura phunuk pai liya baksa cut khe ri rwbaikha, kaisa kuisu karima simi se ang phunuk si norokno. Hwnkhe ang chuki bisingo bo chakya do, bokhorok simi se chaksa drop takari rokno hanani bejan sukha wa bai khe se soton soton ni mano hansi. Iko kari bai mankha chuki box bisingni, hwnkhe gift rok hwnkhe to baksa khulukjak baikha, hwnkhe baksa khulukjak tongkho, showcase bising rogo, Godrej bising rogo dajak, hwnkhe aborok hwnkhe kari liya ta aswk moila wngya kho hwnkhe ba, hwnkhe kari liya oroni simi kari kha ta. Ang gift sip rok hamjakha hwnkhe bo tei steel ni manwi rok simi hamjago, hwnkhe gola rok hwnkhe tongkho abo khe kari liya gandi o tonjak bai gola dek rok hwnkha khe to. Khe tabuk hwnkha khe lekhaui nailaigena. Lekhaui paibaikha o jaga tongo 23 hwnkhe ayang nogo kapujak total bwswk wngkha abo ang muitu manliya. Tabuk hwnkha khe takari phalna bagwi ongkhorgena phataro. Ang o manwi no tini phunuk phinai, haiphano obo khulogwi ang use khaijak se, haiphano taisa tini norok bai unboxing khlaigena ta. O manwi o gift no amswk khe hamjak, amswk khe naithokjak, amswk khe chajak kha ang sana kwrwi kha, amswk khe naithok. Omo flower rok tonna hwnkhe bwswk naithok tong, hwnkhe ang flower rok tonjak kho tei eko nai naidi naithokmani. Khe tabuk kisa misa ani rok dangjak nai naikha bwrwi sitra phano. Khe tabuk hwnkha khe lemon juice nwnglaigena chwng satung tungmani bo mar wngkha kwnwi no. Glass phnangwi nwnglaigena ta tabuk chwng. Hwnkhe ba khopsa nwngma bai se amswk khe bwkha bwskwi thanda ma wngkha aswk tungma jorao tei thanda rok nwngkha hwnkhe lemon juice rok nwngkha hwnkhe taisa sori rok bo taisa phan wng ta. Hwnkhe sanja kaham tabuk wngkha hwnkhe Maggi songwi chagwna iko piyaj moso rok twi rok kutukrwi tono ang. Hwnkhe tabuk wngkha khe Maggi kaisa kaisa khe khichon rwi rwgwna. Khe tabuk wngkha khe mosola rwi tongo. Khe tabuk mosola rwbai mani pore kaham khe kolwi mosola rok rwi muphun paigwna. Iko ready wngkha tabuk mon paikha chini Maggi tabuk khe chwng chalai sinani. Tabuk wngkha khe thaipung bwchwlwi yok tongo mosdeng chana bagwi. Ani subscriber khoroksa swngkha bai norok mosdeng mangda cha hinwi, chwng mosdeng bisi chao mai, mosdeng kwrwi khe totra mai si laiya. Mo hwnkhe dal, dal hwnkha khe musi munkha songbaro rwjak bai se. Tini bo haino hai se ri takna hinwi ri tak tong tiro ang ri tak tongmani ano tak rwdi tak rwdi hinwi sano hwnkha hwnkhe ba ang bo tak rwi tongkha ta. Yang le nar se kaham khe kiyok rwi mantiya khwtwng hupremang hupremang khwtwng rok sasu baina naikha bo nal se kiyok rwi maya. Ri sampi porjonto se kaham khe twlangna rwngya abo se ri takna santiro. Amo se ang tabuk hwnkha khe ang bai ta tak sidi hinwi mana khaijak tei ri ongkhorkha amo se thampui rok se jorjagwi thampui bui tong sio ani thwi nwng bai sukha hinwi.